Dobar dan poštovani gledatelji Sportske televizije, dobrodošli na najinteresantniji susret drugoga kola Favbet Premier lige. Uvijek nekako poseban okršaj Šibenke i Zadra, veliko rivalstvo, veliko suparništvo dva kluba susjeda. Bez obzira što je Zadar već godinama kvalitetniji i bolji, uvijek ima svoju težinu. Na kraju sjetit ćete se kako je Šibenka prošle godine uspjela jedanputa i pobijediti aktualnog prvaka ekipu Zadra. Ovdje su dvije navijačke skupine koje su izrazito grlate i vjerujem da će ta njihova energija i snaga donositi energiju i vama, a usput možete vidjeti koji nas sve parovi čekaju u drugome kolu Favbet Premier lige. Mi ćemo o tome kasnije opširno, onako natenane u nekim situacijama kada će biti bilo kakva pauza. Zadar aktualni prvak, pobjedom u Zagrebu u domu Dražena Petrovića krenuo protiv Cibone, bilo je 99-81 u susretu u kojem je Zadar gazio od samoga početka. Naravno Cibona je bila i oslabljena činjenicom da je mogla angažirati samo igrače koji su završili prošlu sezonu. A što se Šibenke tiče, oni su poraženi u Splitu, iako su odigrali 15 dobrih minuta protiv Splita, kasnije su se ugasili jer i oni imaju svojih problema koji su itekako opipljivi. Zaista čini mi se da mogu reći kako njihova tri najbolja igrača ne igraju niti danas i sasvim sigurno ih neće biti još jedno vrijeme, a to su Pavao Pajić zbog ozljede leđa i zbog operacije, zatim Đorđe Topolović koji je potpisao ugovor nakon dolaska iz Cedevite junior. On je slomio prst i barem mjesec dana, ako ne i duže, neće ga biti dok predstavljamo i suce Alfreda Jovovića, Branimira Galića i Gorana Rogića i na kraju krajeva Jure Plejadin, mladi hrvatski reprezentativac koji će se vratiti tek oko Božića zbog operacije kuka. Tako da to nisu male stvari i Zadar je danas apsolutni favorit, ali ne samo zbog toga. Zadar bi to bio i da je ta trojka ovdje u punoj snazi, jer Zadar je realno ovog trenutka najbolja hrvatska košarkaška ekipa. Dakle, evo Funcuta je i nešto kasnije i Tornada, dvije navijačke skupine koje nisu u osobitoj ljubavi, ali ne moraju niti biti. Bilo je važno i bit će važno da postoji respekt. A mi predstavljamo Brauna, Mandalinića, Babića, Skorića i Howarda u domaćem sastavu, te Lakića, Ramljaka, Jambrovića, Božića i Žganeca koji će krenuti u sastavu Zadra. Dakle, utakmica koja sasvim sigurno ima nešto posebno, baš zbog činjenice da slabiji može pobijediti jačega. To je masu puta već prikazano i pokazano. Prošle sezone 78-77 za Šibenku, kasnije je Zadar to na uvjerljiv način vratio i uzvratio. Evo Pavao Pajić, zaista je velika šteta što ga nema, opet su se aktivirala leđa, ako to tako mogu reći, i čovjek od 15 ili 20 poena i barem 5, 7 ili 8 skokova ne može nastupiti i na toj poziciji će baš biti Šibenka hendikepirana, tim više što i druga centarska opcija Topolović koji bi u paru sa Pajićem bio izvrstan, ne može igrati zbog loma prsta. Što se Zadra tiče, dobili smo informaciju da je unutra i Adem Mekić, jedini igrač koji ima određenih problema. U kojoj mjeri će on danas participirati, to ostaje vidjeti kada ovaj susret krene, kada krene prijenos utakmice drugoga kola Favbet Premier lige. Sutra i preksutra ostali susreti, nekako posebno interesantno moglo bi biti u Sinju, oslabljena Cibona protiv Alkara koji je perfektno odigrao u Dubravi u Zagrebu, ali rekoh o tome ćemo pričati kasnije. Prva lopta u ovome susretu je za domaću ekipu, za novoga pleja, za Andre Michaela Brauna. Lakić na početku na Braunu. Dobro udvajanje, onako već na granici koraka Šibenčani, međutim izvukli su to bez problema i na kraju će loptu osvojiti Božić. Silni, sjajni, snažni Božić, prošlogodišnji MVP u svim natjecanjima u kojima je Zadar igrao. Pa onda Jambrović koji je igrao baš za Šibenčane i neprecizan šut izvana, ali skok u napadu Žganeca. Još jedna nepreciznost i ide šibenska kontra.
Međutim, lopta je u Milačićevim rukama, dakle u rukama trenera. Ovdje je jako puno mladih igrača, jedan od njih je i Luka Babić, on je čak i nešto stariji, 23 godine, ali Šibenčani nekako uvijek bacaju te neke nove snage i vjerujem da ćemo i danas vidjeti te 18-godišnjake i 19-godišnjake, možda Brajkovića, Škugora, Šarića, Ivana Lukasa Bobeka. Lukas Korić se već itekako dobro pokazao prošle sezone. Ramljak, pas je sjajan na drugu stranu, ali Zadar još uvijek bez vodstva, lopta je završila u konstrukciji. Ovo je Lovro Mandalinić, sigurno ga dobro znate, još iz samoborskih dana, uvijek dobra ruka. Igrač koji je igrao i za Furnir, dakle za današnju Dubravu. Potpisao je za Šibenku i na toj vanjskoj poziciji sigurno će biti osveženje i pojačanje. Napada Brown. Težak šut preko ruke, još uvijek koševa nema, iako je prošlo već 80 sekundi. I nastavljamo promašajima, poštovani gledatelji, zaista neobičan ulazak i jedni i drugi potrošili već 3 lopte kao nekakav nervozni početak u sudaru kojega volimo proglasiti i hoćemo bez obzira na trenutačno stanje derbijem velikim, lokalnim, velikim dalmatinskim derbijem Šibenka Zadar. Ramljak, preuzimanje na Ramljaku, pa lopta već prema Žganicu, ali i dodir nogom. 14 sekundi još za ekipu Zadra. Ramljak, fenomenalan tajming, međutim isto takva i blokada, zaista dva interesantna poteza i na kraju svega lopta će biti za Zadar jer je pogriješio Miles Howard. Dakle, izvanredan ulazak u prazan prostor, međutim i dobra blokada. Na kraju svega cijelom svojom desnom nogom je zakoračio izvan granica igrališta Howard. Ponovno Zadar, 7 promašenih lopti i ne može to biti stalno tako. Zabio je sa krila sjajni kapetan i najstariji u Zadru ovog trenutka Marko Ramljak. Brzi šibenski odgovor koji je ponovno na tragu prethodnih. Malo leđne tehnike i malo hakla ovoga trenutka i onda preko ruke bez prekršaja blokiran je Skorić. Nova kontra za Zadar, Jambrović, pa onda u onim svojim minijaturama Božić, u takvim situacijama potpuno nezaustavljiv. 5-0 Zadar. Brown. Ako nastavi ovako Šibenka, morat će se javiti Milačić jer je ovo u napadačkom smislu krajnje dekoncentrirano za sada. I onda prekršaj na Ramljaku i lopta sa strane za gostujuću ekipu. Čak i prije nego što smo mogli očekivati. Ne samo zamjena u sastavu Zadra jer je spreman Drežnjak, već čini se i minuta odmora. Da, očito će tako biti. Šibenka ne časi časa, kako se to kaže, i Damir Milačić mora pozvati minutu odmora. Gledao sam utakmicu protiv Splita na HKS TV-u, dakle na platformi Hrvatskog košarkaškog saveza, i iznenađujuće konkurentna bila je šibenska ekipa u prvi 15 minuta, imali su i vodstvo, ali onda je Split proradio, odigrao kako treba i zapravo razbio svoga protivnika s 90-56. Pretpostavljam da u Šibenki razmišljaju kako dočekati zimu, jer tada sa dramatično kvalitetnim kadrom, možda još i aktiviranje neke nove figure, vjerujem da će naglo skočiti prema naprijed. Međutim, moraju izdržati bez ljudi koji gotovo da imaju dodir sa reprezentacijama svojih zemalja. Jure Pladin, mlada reprezentacija, Đorđe Topolović koji dolazi iz Bosne i Hercegovine, igrao je jako dobro i u Osijeku i u Cedeviti junior. Pao Pajić u našoj ligi sigurno jedna od najboljih petica, tako da će biti vidno bolji kada se svi ti momci vrate. Koliko sam uspio upratiti, svi će se vratiti negdje oko Božića i Nove godine. Dakle, nastavljamo pratiti utakmicu drugoga kola Favbet Premier lige. Novi generalni sponzor Hrvatskog košarkaškog saveza. Nagrade i
veća financijska sredstva za hrvatske prvoligaše, to je svakako jedan lijepi korak prema naprijed. U međuvremenu će Šibenčani napraviti prekršaj, bio je to Armin Hrištić. To je pojačanje iz Senčura, riječ je o momku iz Bosne i Hercegovine, ali igrao je u Sloveniji i bio vrlo kvalitetan kao šuter. Lakić, ona tradicionalna visoka petorka Zadra, nitko se tome u Hrvatskoj nije mogao oduprijeti prošle sezone. Promašio sada Božić, ali opet Ramljak. Dakle, petorka, ponavljam, dvometraša. To nema u Hrvatskoj nitko. Sjajno prolazi Drežnjak. 7-0 Zadra, koji šalje ozbiljnu poruku na početku ovoga susreta protiv svoga uvijek velikoga protivnika. Ovo je Armin Hrištić i evo prve trice za Hrištića, koji je neugodan i kvalitetan šuter i vjerujem da su itekako o tome obavišteni u Zadru. Uzvrat Ramljaka, a u zraku u skoku prekršaj koji je očito dosuđen Žganecu. Prošlogodišnja završnica prvenstva bila je fenomenalna po praćenosti i u Zadru i u Splitu, to je zbilja bila čista uživancija. A na tragu toga nekako je ovaj ambijent. Dvije navijačke skupine već na samome startu u drugome kolu Favbet Premier lige. Na krilnoj poziciji izvući će se nekako Braun, Hrištić, Lakić i Braun. Teško može proći Lakića koji je za glavu viši od Brauna i na kraju je ta lopta poklonjena košarkašima Zadra. 4 minute igre, gosti vode 7-3. Na vašim ekranima Antonio Clarin, koji je spletom okolnosti postao kapetan ove ekipe sa samo 20 godina. Šibensko dijete, ne jedini. Velika čast sigurno za njega, iako kad se vrate svi ovi momci, netko će imati prednost. Dobro udvajanje i napad, pa onda Ramljak. Jedan od najboljih igrača lige prošle sezone i nakon njegove asistencije u zraku će Šibenka osvojiti loptu. Vrlo spretno je reagirao, mislim, Lovro Mandalinić. Nova akcija Šibenčana koji su uspjeli obraniti 3 posljednja napada košarkaša Zadra. Ako uspiju sada zabiti, prilično brzo će popraviti onih 0-7. Clarin. Lijepa akcija Babića i Clarina na krilu, međutim i dalje izostaje kvaliteta šuta, osim onaj jedini pokušaj Armina Hrištića. Drežnjak s druge strane, dolje pod košem u takozvanoj mismatch situaciji. Nema šanse Mandalinić protiv Žganeca, tako da je to očigledan prekršaj. Evo još jedan puta, jednostavno nema tu fizičku kompeticiju. U drugim stvarima svakako vrlo interesantan igrač u odnosu na konkurenciju Lovro Mandalinić. Ovdje je na krilnoj poziciji udvojen Zadar i onda nakon šuta Petra Vujačića, novoga pojačanja, ostaje dalje 7-3. Vujačić bi u Zadar trebao donijeti poene, tek je stigao, tako da još pričekajmo sa nekim posebnim pričama, a ovdje Hrištić poene donosi svome sastavu i to je već 6. koš. 2 trice za igrača iz Bosne i Hercegovine i Šibenka je praktički tu na koračić. Evo tog momka koji bi mogao biti ugodno iznenađenje, nešto sam čitao o tome u slovenskim medijima, ali tek ovako na pladnju kada budemo pratili iz kola u kolo spoznaćemo njegove prave vrijednosti. Sam kreacija Vujačića, pa Drežnjak i na kraju svega lopta se odbija u zrak, tako da Šibenčani mogu sada čak i povesti. Biće koš faul. Vrlo snažan i dobar uzvrat prije svega Armina Hrištića koji je zabio sve šibenske poene za sada i da pače ima priliku zabiti još jedan, a na sličan način kao malo prije Damir Milačić javit će se i uzvratiti minutom odmora Daniel Jusup. Dakle, vrlo interesantno otvaranje, 2 serije, 0-7 na početku, pa sada 8-7 i šansa da Šibenčani povedu i sa 2 koša razlike.
nakon utakmice u Zagrebu u kojoj je Zadar prilično lako pobjedio Cibonu. Dosta nezadovoljstva je kroz izjavu interpretirao Daniel Jusup, kao da je želio već kroz taj mikro trenutak poslati poruku da mu se čini da ekipa nije onako glavom unutra kako je to bilo prošle sezone. Govorio je o gladi, ali pretpostavljam da iskusni Jusup zapravo želi ekipu uvesti u onu radnu temperaturu prošlogodišnju kada su bili neprikosnoveni i nepobjedivi u krajnjoj liniji. I sam je govorio o toj drugoj sezoni, o fenomenu druge sezone, i to nije nešto vezano samo uz Zadar, već praktički ta druga sezona nakon velikog uspjeha uvijek je problem za sve. Vidjet ćemo kako će se iskusni Jusup nositi sa svime. Trenutačno je 8-7 i dodatno slobodno bacanje za jedinog šibenskog strijelca svih 8 poena, Armin Hrištić. Nova akcija sada košarkaša Zadra preko Vujačića koji igra dosta s loptom. Kapetan Antonio Klarin prvi prekršaj, tako da će Žganec imati šansu s linije slobodnih bacanja. Slična situacija kao i malo prije sa Mandalinićem. Pored Žganeca se nitko neće naigrati, pogotovo što je tu Šibenka jako oslabljena neigranjem dva teška, sjajna igrača, Pavao Pajić i Đorđe Topolović. Dakle, Armin Hrštić za sada 9 poena, a sa druge strane u Zadru 2 Drežnjak, 2 Božić, 3 Ramljak i prvi Žganeca. Dakle, Žganec prvi koševi, idemo vidjeti može li netko povući uz Hrštića koji je zabio 9 poena na samome startu. S loptom je ovog trenutka Luka Babić. Dosta snažan pritisak, odvojen od lopte Klarin. Možda je mogao ići još jedan ekstra pas, ali promašio je Miles Howard. I dalje nema poena 8 igrača iz BiH. I onda Ramljak koji će naići na zid i prilika za kontru. Trojica na jednoga. Dobra asistencija i Šibenka povela. Mandalinić. Lovro Mandalinić prvi koš u ovome susretu, 11-9 za domaće igrače. Hrštić 9 i 2 Mandalinić. Sada Božić, Žganec i Vujačić. Ovdje je Drežnjak forsirao šut koji nije baš njegov šut, jednostavno nije bilo puno stabilnosti u tome šutu. Sa krila još jedan pokušaj, ali sada nema trice, ali tu je novi pokušaj iz dotrčavanja i još jedna unutra. Zaista spektakularan ulazak u utakmicu Armina Hrštića koji već ima 12 koševa. Dakle, 3 trice i 2 slobodna bacanja, ali na isti način uzvraćač s druge strane Božić i utakmica je sve kvalitetnija. U jednom času čak 5 poena razlike imali su domaći igrači. 3 trice, 12 koševa, Hrštić 14-12. Klarin. Ovdje je jako gusto, teško proći granica koji dominira u reketu. Žganec je zaista prava brana. Vujačić, Ramljak i opet Ramljak. Uz malo nesreće Šibenčani su loptu poklonili i bit će promjena u zadarskim redovima. Mazalin prvi puta na parketu, prvi puta u ovoj sezoni i Adem Mekić. Zadar sada na toj poziciji gdje je bio Žganec dobija igrača drugčijeg profila, daleko raznovrsnijeg i tehnički opremljenijeg, ali Žganec naravno ima svoje kvalitete i atribute. Da vidimo sada Mazalina prema Mekiću. Leđna igra Mazalina, to je velika vrijednost, prošlogodišnji igrač Cibone. Mekić 5 sekundi.
izvanredno se snašao već nekako u izgubljenoj situaciji. Vrlo uporni Makedonac koji je krajem prošle sezone, čini mi se, bio prilično korektan i dobar. Izjednačenje 5:0 sada serija košarkaša Zadra. 8 sekundi do isteka ove akcije. Elegantno Lukas Korić, hvalili smo ga prošlom sezonom, ali ova je sigurno iza njega teža jer mora sve to ponavljati, a ovdje je Mazalin uplovio u korake jer nije potvrdio loptu. Biće ponovno Šibenska. Što se Vujačića tiče, znate za toga momka iz Maribora koji je igrao za Crvitu Olimpiju i prošle sezone za Mornar iz Bara. Nije baš bio tamo senzacionalan, ali vjerujem da on može biti ono što od njega Jusup i traži, a to je kvaliteta u šutu prije svega. Zadrani ostali bez Davisa, Šantelja, Sikirić je otišao prema Zaboku, Čampare. Ali onaj osnovni kostur nisu dirali, a to je perfektni trojac, zaista od Božića, Ramljaka, preko Drežnjaka i na kraju krajeva Žganeca. Taj kostur prošlogodišnji je toliko kvalitetan da zato svi nekako Zadar postavljaju za prvoga favorita ove sezone u hrvatskom košarkaškom prvenstvu u Favbet Premier ligi. Promašio Božić. Šest koševa za Luku Božića koji je najefikasniji u Zadru, dok je košarkaš iz Bosne i Hercegovine Armin Hrštić za sada najefikasniji i u cijelom susretu sa 12 poena. Lijevom rukom pokušao prodriti i na taj način uspio zaraditi slobodna bacanja zbog Mazalinova prekršaja Mandalinić. Prilično mirna utakmica s malim brojem slobodnih bacanja, što je uvijek super. 2 šibenska i 3 zadarska slobodna bacanja za sada. Još jedan puta će Mandalinić pogoditi. Kao i protiv Splita, potpuna konkurentnost u prvoj četvrtini, ali naravno igraju se još 3, što su Šibenčani osjetili kasnije u Splitu. Vujačić. Napad pri prijemu je uvijek velika stvar, to je sada Drežnjak izvanredno i dovršio, tako da su gosti ponovno u prednosti. Još 57 sekundi do kraja, izrazito brze, rekao bih, prve četvrtine. Fino se zagradio Mandalinić, ali je teško to na kraju zabiti pored Drežnjaka, a lopta će pobjeći Božiću i opet će biti Šibenska. Sutra i preksutra ostale utakmice, o tome ćemo par riječi kada bude pauza. A u međuvremenu ide opet vrlo brzi šut Lovre Mandalinića, ostaje i dalje 17-16. Sada prebrza završnica šibenskih košarkaša, pokušavaju u 3. ili 5. sekundi okončati akciju. S druge strane, spuštanje lopte duboko u reket, gdje će Zadar, kako će utakmica ići kraju, sigurno imati sve veću prednost. Naprosto mogu igrati u parovima, imati svježinu, kvaliteta je nesporna, centimetri su tu, Zadar je tu u velikoj prednosti kako nema Topolovića i Pajića. Jedna je ušla, tako da će nevjerojatno brzu kontru sada odigrati Šibenka. Ovo je zaista bilo eksplozivno. Još 10 sekundi samo do kraja prvoga dijela, 18-18. Božić, Drežnjak preko ruke, trica Drežnjak. Razigrao se sada hrvatski reprezentativac i Zadar će okončati prvo razdoblje sa vodstvom.
Poveli su sa 7:0, međutim zaista je ovu prvu četvrtinu nekako u svoje ruke uzeo Armin Hrštić i zabio 3 trice i 12 koševa, tako da je on apsolutno najefikasniji za sada. Dakle, 21-18, prenos Zadra. Kada bi ova prva četvrtina bila sugestija za cijelu utakmicu, onda bi to bila sigurno i dramaturški jako otvorena priča, ali pretpostavljam da će Zadar lomiti i pokušati slomiti svoga protivnika kvalitetom, snagom, centimetrima, energijom. Generalno, šibenska je rubrika strijelaca uglavnom u rukama jednoga čovjeka i kad se sve sabere imaju samo 3 strijelca za sada. Škugor koji je malo prije ušao i koji je odmah nagrađen, zabio je taj ulaz, 12 koševa Hrštić i onda 4 još Lovro Mandalinić. U redovima Zadra za sada reprezentativci ili mogući reprezentativci Drežnjak i Božić 8 i 6 koševa, te Ramljak, Mekić i Žganec sa jednom ubačenom loptom. Evo što nas čeka još za vikend u susretima drugoga kola Favbet Premier lige. Bosko će igrati protiv Dubrovnika sutra već u 16 sati, a onda u 19:02 jako interesantna susreta, rekoh u Sinju, poziv Sinjanima, Alkar protiv Cibone. Uvijek je puna dvorana kada stižu najveći hrvatski klubovi, a sada kada je Alkar tako dobro otvorio, a Cibona ranjiva zbog svojih problema, možda bude i otvorena utakmica. U isto vrijeme kasnije još igraju Zabok i Dinamo, sudar izbornika reprezentacije sa pomoćnikom, s jedne strane dakle Sesar, s druge Tomas. U nedjelju još 2 utakmice drugoga kola Favbet Premier lige, Depoling Škrljevo protiv Dubrave u 18. u isto vrijeme i sudar Splita i Cedevite Junior. Pratite svakako utakmicu, zapravo sve utakmice i na platformi Hrvatskog košarkaškog saveza na HKS TV-u. Možete vidjeti sve one susrete koje nisu u prijenosima na televizijama. Mazalin, Drežnjak. Došao je Mekić, odmah na udvajanje pas za Drežnjaka, to je uvijek jako opasno, ali sada Drežnjak ne zabija. Težak desni ulaz, jako je teško poentirati u situacijama poput ove. Opet prebrzo sada i Zadar, onako u drugoj, trećoj sekundi. Trči se puno i sada konačno malo bježi van od mogućih dodira s protivnicima. Brown. Je li ovo njegova snaga? Je. Dakle, Andrew Michael Brown, koji je stigao kao novi play, ubacuje prvi koš i Šibenka je na košu za ostatka. Vujačić preko ruke, koša nema, Šibenka opet može do vodstva. Velika borbenost u skoku i vidjeli ste da se upornost Luki Babiću i isplati. Tako da ćemo i ovo upisati kao interesantan trenutak susreta, jer opet je vodio sastav Šibenke, brzo je uzvratio Mazalin. Odjedanput silna brzina s obje strane. Taman čim upišem koš i podignem oko, već je nekakva gotovo dobitna pozicija ili situacija bilo sa koje strane. Vratit će se u ekipu Šibenke Miles Howard. A ovdje još jedan puta prekršaj Vujačića kojega je u driblingu ostavio iza sebe Amerikanac Brown. Evo mu lopte opet. Hrštić, sada su ga počeli shvaćati izrazito ozbiljno. Mekić bi se za to trebao pobrinuti. U ovoj kreaciji imali Bošnjak šansu, sada ne. Pa još jedan treći pokušaj za Šibenku, slobodna bacanja zbog prekršaja Božića. Nezadovoljan Božić prije svega suigračima koji ovo nisu kvalitetno zatvorili, a prednost u skoku trebalo bi biti danas, večeras, zadarska. Dakle, slobodna bacanja za Šibenku i njihovo moguće novo vodstvo. Na liniji je 23-godišnji Luka Babić. 4 skoka već do sada ima Babić, koji je inače visok točno 2 metra.
Drugo slobodno bacanje krajnje neprecizno, nekako netipično, kao da je lopta i ruka otišla malo u desno. Vujačić dosta na poziciji pleja. Prošle godine je Zadar igrao netipično, nisu imali klasičnog pleja, oko toga su se vodile debate na svim mogućim razinama, ali na kraju to uopće nije ispao kao hendikep. Zadar je to rješavao fenomenalno, Jusup je pronašao dobitnu taktiku. Trica sada Šibenke, novo vodstvo, 26-23. Zaista je nevjerojatno kako gađa Hrštić, ima čovjek već 15 koševa, gdje li ga je ovako sjajno pronašao sastav Šibenke. 15 poena od 26 šibenskih. Nije uspio Božić, Braun i sada sve više motiva, točno se osjeti samopouzdanje u šibenskim redovima i na tome valu, evo njih na +6. Sada je zabio i Lovro Mandalinić. Dva kvalitetna strelca očito imaju, Zadar srlja, ali i pogađa preko Vujačića. Da su ovo promašili, izvjesno je da bi se javio trener Jusup, ali nisam siguran sviđa li mu se ovakva košarka. Sa druge strane mogli su to možda biti koraci, međutim prije toga očito svirani prekršaj i lopta će biti za Šibenku. Sjajni Damir Milačić u smislu energije, prišao je Mandaliniću i rekao kako treba napasti. Milačić je bio jako dobar igrač, sigurno se neki od vas toga sjećaju. Baš na poziciji playmakera. Dakle, 29-26, 4 Hrštićeve trice i jedna Mandalinićeva, 5 komada zabio sastav Šibenika. Ili Šibenke kako želite, a ovo je promašio Mandalinić. Drežnjak na otvorenom terenu. Ramljak. Nema prolaza po ovoj lijevoj strani. Ipak inzistiranje još jedan puta, novo udvajanje i evo šanse za Mekića, slab šut. Čim bude pauza pogledat ćemo statistiku, ali nema pauze, igra se silno brzo i u skoku Drežnjak. Temperamentna utakmica, mogli bi to tako reći, sigurno će trener imati što za reći u smislu nekih faza nediscipline, ali onako generalno igra se dobrim ritmom. 10 koševa već ima Drežnjak koji je najefikasniji igrač u svom sastavu. Mazalin. Mazalina ne valja udvajati jer će uvijek dobro asistirati, vrlo je kreativan uvijek bio. Dakle 29-28, malo prije čak 6 koševa razlike za Šibenku koja mora mijenjati. I to vanjsku poziciju, vratit će se dva igrača. Antonio Klarin i Ivan Lukas Bobek. To su klinci, 20-19 godina, zaista Šibenka tu godinama daje igrače. Jako dobro proizvode. Evo jednog neobičnog šuta sa krila, kao da se ispričava Drežnjak. To rade košarkaši kada lopta od ploča uđe unutra, međutim to je koš koji se piše. Zadar vodi 31-29. Dobra sada serija Zadra od 8-0. Ostavio je ruku Mazalen, to je jasan faul, a pokušao je prodriti ponovno Hrštić. RŠT. Ne bi bilo lako Amerikancima izgovarati to prezime, tako da taj višak suglasnika nije baš jednostavan za isporučiti. Žganec će se vratiti u igru, a odmoriti Mazalin. Za sada bez pravog učinka, protiv Cibone je imao jako dobrih minuta Lovro Mazalin. Drežnjak u dropu, čeka svoga protivnika i na kraju svega opet koš. Rekoh, nakrcali su se samopouzdanjem, osjeti se to sada. I trenutačno mislim da Šibenka igra na gornjoj razini. Ovo je zabio Miles Howard. I to prekršaj Mekića, mislim da je dolje još na samome početku. Tako da Šibenka opet može doći do prednosti. 5,5 minuta do konca prvoga poluvremena, ostaje 31-31. 5 trica iz 12 pokušaja zabili su domaći igrači, ali nema vremena vidjeti Zadarsku jer već gađa Drežnjak. Tako da i tu tricu ćemo ukalkulirati u 5-16. Brza kontra sa druge strane i zaista se silno energično igra. Skorić je uspio ovo istrčati i zabiti prvi koš. 33-31. Dobra utakmica na baldekinu.
Žuri Zadar, zaista pretjeruje. Nova prilika za kontru. Malo prehitro i brzopleto ovoga trenutka. Zapravo i jedni i drugi, ali ima čara u toj energiji koja se rasprostire parketom ovih trenutaka. Drežnjak, Mekić, Ganec, brza lopta, ali istek napada. Nije se čulo, moram reći. Barem ne ovdje u studiju u Zagrebu, dakle pratim utakmicu. Ali očito je vrijeme prošlo. Do poluvremena 4 minute i 40 sekundi, dosta brzo protiče ova vrlo interesantna utakmica i derbi susret drugoga kola Favbet Premier lige. Sa svojim navijačima, unatoč vidnim hendikepima, potpuno konkurentni u ovim trenucima narančasti. Na poziciji playmakera je Antonio Clarin. Vrlo teška lopta uz dodir nogom, ta će lopta i dalje biti za Šibenku, dodir nogom zadarskog igrača. Babić. Još jedan dodir. Zadovoljan je organizacijom igre očito Damir Milačić. Malo konzervativniji pristup u odnosu na ovu silnu energiju koja je do sada vladala i nešto sporija akcija. I evo bonusa zadarskih igrača dosta brzo. Gađat će ponovno Babić. Malo prije jedna bila precizna, jedna ne. Babić ima 5 skokova i 3 asistencije. Dakle, očito all round. Ali bacanja ga muče. Jedan 3 slobodna bacanja za Babića. Svaka druga ga ipak posluša i on ima ovog trenutka 4 koša. Dakle 4 koša i čak 6 skokova. Sada već nova promjena na ovoj statistici koju imamo u studiju. Šibenka vodi, imali su 6, sada imaju 3, 34-31. Drežnjak napada. Žganec. Ušao je Klarica, svidio se Klarica u zadnjim utakmicama, ima dobru ruku. Evo, možda to odmah i dokaže. Klarica ima finu ruku. Mislim da treba i tekako inzistirati na njemu. Svjestan je sigurno toga Jusup, prvi od mlađih igrača s većom minutažom. S druge strane brzo Clarin i Clarin je probao odmah donijeti novu prednost. Loptu uzima Žganec, kontra sada Zadar, brzo se igra i s druge strane koš faul. Evo na pogon Krševana Klarice. Zadar opet preokrenuo i vodi s 36-34. 5 poena u nizu 19-godišnjaka koji će u studenom proslaviti 20. rođendan. Opet Drežnjak u skoku. Vrijedni Drežnjak za novu šansu, novi šut i sada je Klarica na valu, silne energije promašio, ali lopta će biti i dalje zadarska. Opet je u skoku bio Babić, ali je loptu dirao na taj način da odlazi u aut. Šibenka ostala bez nekih važnih igrača, ali prvo Klarica. Klarica, kakva mašina, istina bilo je i promašaja, ali kako je uzeo ovih nekoliko lopti i to je dokaz da baš treba inzistirati na ovome momku. Mislim da je 4 puta gađao u zadnje 2 minute, 2 je zabio, ali fina ruka, brzi izbačaj Klarice koji je visok 2 metra i ovim njegovim važnim poenima Zadar uspio doći do prednosti, tako da će odmoriti momci s jedne i s druge strane, a timeout uzima Damir Milačić. Zaista dobra utakmica, dobroga materijala i sa jedne i sa druge strane. Želio sam reći tko je otišao Šibenki, budući da smo rekli tko je napustio Zadar. Otišli su Brocić, Jambrović i sjećate se Amerikanca, Kakar. Ali negdje u siječnju, kada svi budu zdravi, Šibenka će baš biti jedna od, vjerujem, 6 ili 7 najboljih hrvatskih ekipa kada im se vrate Pajić, Topolović i Plejadin. Zadar glavni favorit za naslov hrvatskog prvaka. Kako to ponoviti? 2 sezone, to je sigurno i u glavi Danijela Jusupa, zato je tako pričao već nakon prve utakmice protiv
Cibone, iako je ta utakmica uspješno riješena u njihovu korist. Ali zaista je sami početak i ko zna što sve sezona u sebi nosi. 5 razlike sada imaju gosti, 34-39 kaže semafor, a prije samo par trenutaka 6 koševa viška imali su domaći momci, ali ovo je najveća serija od 16:5 koju su napravili Zadrani. Za ovaj skok posebno zaslužan Krševan Klarica, 8 koševa je strpao, ja mislim u 2 minute. Odmah brzo ide Brown, krajnje neprecizno. U zraku ponovno Ramljak. Ramljak kao uvijek vrijedno skuplja statističke bodove. Klarica, dobar ekstra pas na krilnu poziciju, bit će prekršaj. Ne, korac, isprika. Mislio sam da je faul, sada se bune i Zadrani. I meni se učinilo da je prekršaj, međutim sudac vidi korake. Evo, ta situacija sada plastično iz drugoga kuta i napad za domaće igrače, 3 minute i par sekundi još. Babić, dosta dobar okret, teška situacija pored Drežnjaka. Kada se Zadar skupi u reketu, tu treba imati i odvažnost, a i hrabrost i sreće da se to zatvori na pravi način. Mandalinić ide van, u igri je ponovno Hrštić, koji je morao uzeti zraka. Strijelac iz Bosne i Hercegovine ima 4 pogođene trice iz 5 pokušaja i 15 koševa. Ajmo vidjeti može li nastaviti kako je stao, a Jusup odmara Drežnjaka koji je, meni se barem tako čini za sada, najbolji igrač Zadra. 11 koševa i 6 skokova ima Drežnjak. Vrlo vrijedne minute nudio i na onom krasnom reprezentativnom ljetu u Istanbulu, kada je postao jedan od važnijih igrača onako sa strane uz naše zvijezde. U fenomenalnom izdanju hrvatske košarkaške vrste koja je izborila olimpijske kvalifikacije. Na programu su na ljeto, sljedeće ljeto, tako da se tome veselimo. U međuvremenu Ramljak u raspravi. Slijede slobodna bacanja za Armina Hrštića. On gađa kao navijen, zaista nije mala stvar Zadru zabiti 17 koševa u 17 minuta. Evo, točno 17 poena u 17 minuta, a sve minute nije igrao, reći ću vam točno koliko je igrao, za sada 10 minuta na parketu. Dakle, Bošnjak 17 koševa u 10 minuta. Ova ruka je bila zaista jako ispružena, očigledna Lakićeva greška. Obratite pažnju na tu desnu ruku, tako da je prekršaj jasan. Lopta će biti za Šibenku, ali prije toga reakcija Jusupa koji ne prepušta apsolutno ništa nekoj stihiji i minimalan pad. Dovoljan je Jusupu da pozove novu minutu odmora. Ajmo pogledati malo statistiku što ona kaže. Toliko se igra brzo da nije baš sve lagano niti uočiti. Možda nam pogled na statistiku donese neke nove spoznaje. 7-7 u asistencijama za sada. Nekako uvijek volim vidjeti prvo asistencije. One znaju govoriti o lepršavosti igre. Skokovi 28-20 za Zadar. To smo očekivali jer je Šibenka tu objektivno slabija. Šibenka je ostvarila kvalitetu s vanjskih pozicija, pogotovo prije par minuta kada je prštalo sve kada Hrštić dobije loptu. On ima 34-5, a ostatak ekipe je pogodio 1 od 9. Dakle, puno ili sve za sada u tom vanjskom šutu, ovisi o momku koji je stigao iz Slovenije, iz Šenčura kao šuter. Zadar pucao puno trica u jednom razdoblju, ali nešto je i zabio, nije to baš tako slabo. 7 od 20 uz 35% šuta. Valorizacija učinka na strani Zadra, njihova je i minimalna prednost, ali gledamo prvo poluvrijeme koje ima elemente izjednačenosti. Napad Brauna, vidjet ćemo što u Šibeniku misle o njemu. 1 asistencija i 2 poena u 11 minuta igre. Izgubio je na trenutak ravnotežu uslijed jednoga duela Lakić. I onda sa krila precizan u ovome trenutku Matej Perković.
Evo novoga igrača, 22-godišnji, 207 cm visoki Perković, koji se upisuje i približava Šibenku na koš razlike. Zaista Milačić igra gotovo sa svim igračima, treba mu čestitati. Klarica na novom šutu, ova ušla nije, ali u zraku reagirao jako dobro Brown. Prostor s druge strane za Babića, ali to je prekršaj u napadu Babića. Babić ima drugo mišljenje, međutim mislim da ga je vrlo brzo ohladila njegova klupa, uz konstataciju da je sam pogriješio. Mandalinić će se vratiti, a izaći Babić. Minuta 54 sekunde do kraja derbija, uvijek velikoga susreta između Šibenke i Zadra, drugo kolo Favbet Premier lige i to prva utakmica ovoga kola. Mekić, vratio se Jambrović u ekipu Zadra, prošle godine igrao baš u narančastom šibenskom dresu. Lakić danas bez pravoga prostora, pa onda Žganec ležno, Lakić šut i nekako sam mislio da će ući unutra, s leđa prijete i osjetilo se da je to izgubljena lopta. Vrhunska reakcija, mislim, Mekića. U međuvremenu, da, Mekić je oduzeo loptu. Ova akcija za Jambrovića. Jambrović ima težinu, visinu, ali teška lopta u Žganecove noge. Generalno teška lopta za jednoga centra. Atmosfera cijelim tijekom ovoga susreta onako borbena i vesela i s jedne i s druge strane, i Funcuti i Tornado. Bilo bi divno kada bi dvorane uvijek bile ovakve, uvijek ovako pune. Ovo je bila dobra akcija Šibenke. Suci smatraju da je to bilo Lakićevo kretanje u obrani u lijevu stranu, pa je to zadarski faul. Evo još jedan put od te situacije. A kako je bonus, 2 slobodna bacanja će imati Matej Perković. Alternativa u situaciji kada nema Pajića i Topolovića je 207 cm visoki Perković. Domaća slobodna bacanja 8-11, što nije loše. Zadar ima manje slobodnih bacanja, 7, zabili su 4 koša. Nova serija, ovo je na neki način utakmica serija, pa je ova šibenska sada već 5-0 uspjeli su izjednačiti, mogu čak sada i povesti. Tako je, 40-39. Mate Perković, 4 koša, još je 57 sekundi do kraja prvoga poluvremena, kako god sada bilo u ovih par posljednjih akcija. Imali smo baš interesantnu utakmicu i u smislu izjednačenosti bilo bi dobro da potraje što duže, iako navijači uvijek gledaju drugčije i to je legitimno. Opet Vujačić na poziciji playmakera. Uz njega je Klarin. Rola se Žganec, Vujačić igra s loptom već cijelu vječnost. To nije dobra odluka definitivno, ali su nogom igrali košarkaši u narančastom, pa je Zadar dobio novo vrijeme. 14 novih sekundi, ali određena neinventivnost ovih trenutaka u redovima plavih. Žganec, Mekić, cilja se opet Vujačić ovim uručenjima. Preko ruke, teški šutevi. Vujačić je još uvijek strano tijelo, ali sigurno može biti daleko bolji. I ovdje je Mekić jako ljut. Međutim, prekršaj je jasan. Biće lopta ponovno na liniji slobodnih bacanja. Gađat će za par trenutaka Brown. Andrew Michael Brown nije previše donio, iako je na parketu dosta, međutim pretpostavljam da Milačić ima svoje razloge da ga forsira. Ali ga ne ide, promašuje oba slobodna bacanja, bila je to za Šibenku lijepa šansa da stvori 3 koša viška. Ovako će posljednju akciju
imati Zadar, možda istina nešto još i ostane Šibenki. Vujačić i Žganec u piku, pa preuzimanje visokog igrača. Još jedan put sjajno skupljanje Šibenčana. Njihova nova kontra, zaista su se rastrčali danas. Još jedan promašaj i Vujačić nije uspio igranje nogom. Vujačić na poziciji pleja, za sada nesnalaženje. Ostala je sekunda, naravno utakmicu ponavljam, radimo iz studija, tako da ne mogu vam točno reći da li je uz sekundu još određeno vrijeme. Svakako jako malo prostora za Zadara, za neki laki šat, za neku ludu loptu, eventualno u zadnji čas. Ajmo pričekati i vidjeti tko će biti autor, možda baš Vujačić. Ramljak. Još jedan aut, je li uopće poteklo vrijeme, malo smo se približili centru. Nešto kvalitetnija pozicija, ali jako malo vremensko razdoblje. Evo Plejadina odmah iza igrača i na kraju lopta udara skroz gore u vrh ploče. Dakle, na poluvremenu Šibenka vodi protiv Zadra u derbi susretu Hrvatskog košarkaškog prvenstva, u derbi susretu drugoga kola Favbet Premier lige. Atmosfera je onako energična, veliko suparništvo, zaista ogromno suparništvo Šibenke i Zadra u svakome smislu i Šibenčani sa svojim navijačima koji su ipak brojniji imaju razloga za zadovoljstvo jer su ostvarili prednost. Krenulo je sa 7-0 zadarskih igrača, ali se pojavio Armin Hrštić koji je zabio 17 koševa u 11 minuta igre. Ta njegova serija trica je, čini mi se, okuražila šibensku ekipu, a kasnije su se vrlo dobro razvijali i ostali igrači, Mandalinić, Perković, Babić, tako da su u ovome trenutku domaći momci konkurentniji. Šibenka je protiv Splita trajala četvrtinu, protiv Zadra doma traje već dvije, vidjet ćemo, Zadar svakako može daleko, daleko bolje i veselimo se drugome poluvremenu, tako da nas svakako popratite za 10-ak minuta u nastavku. Toliko za sada, na poluvremenu Šibenka ima minimalnu prednost protiv Zadra 40-39. Šibenka vodi protiv Zadra 40-39 na poluvremenu utakmice drugoga kola Favbet Premier lige. Parni valjak svira, momci se odmaraju na tribinama, sve je jako, jako glasno jer su dvije navijačke skupine ovdje i ovo je prilično ugodno poslijepodne jednoga petka. Mi svi u raspravama razmišljamo može li Šibenka izdržati i dulje protiv velikoga favorita. U prvom poluvremenu igralo se u serijama, pa je tako bila prva Zadarska, njihovo vodstvo 7-0. Kasnije u tim smjenjivanjima u jednome času Šibenka je vodila sa 5 koševa razlike i onda najveća serija, čak 6 su imali, oprostite, 29-23, a nakon toga najveća serija u utakmici košarkaša Zadra 16-5, pa su opet vodili i oni sa 5, negdje su se našli i na samom svršetku momčad Damira Milačića čak ima i prednost. Najefikasniji igrač iz Bosne i Hercegovine, Armin Hrštić, čak 17 koševa, 4 pogođene trice iz 5 pokušaja i zaista smo dobili jedno novo interesantno ime u Hrvatskom košarkaškom prvenstvu. 7 je ubacio Mandalinić, dok kod Zadra nešto bolje od ostalih Dario Drežnjak s 13 poena, 8 je zabio u jednoj fantastičnoj seriji Krševan Klarica, uspio je strpati 8 poena u 2 minute. Moram reći još jedan puta kako je Šibenka baš oslabljena, bez centarske linije ne igraju Pavao Pajić, operacija leđa, Đorđe Topolović slomljeni prst. I jedan i drugi neće još jedno vrijeme biti tu, za Pajića se i ne zna koliko dugo, ali se pretpostavlja nova godina, dok Topolović bi mogao biti spreman možda za mjesec dana. Jure Plejadin je ozlijedio kuk na pripremama mlade reprezentacije i njega neće biti do Božića, tako da onako generalno tek u sljedećoj 2024. Šibenka će moći pokazati pravo lice. Međutim, i u ovakvim okolnostima Milačić, koji je i prošle godine sjajno vodio svoju ekipu, radi dobar posao, baca neke nove mlade momke. Ima ovdje puno 18-godišnjaka, 19-godišnjaka, kapetan je 20-godišnji Antonio Klarin. Sve u svemu
čini mi se da se u tom dijelu Hrvatske uvijek dobro radi. Ali dobro, da ne idemo tim frazama, to je samo razmišljanje sa strane. Najbolje ljudi znaju koji se nalaze tamo. Mi ćemo predstaviti još jedan puta i suce. Alfred Jovović, Branimir Galić i Goran Rogić, suci iz Zagreba, koji vode ovaj uvijek veliki susret našeg košarkaškog prvenstva. Ovo je drugo kolo Favbet Premier lige. Idemo dalje vidjeti kakva će utakmica biti u nastavku i hoće li biti neizvjesna. Napada Amerikanac Brown. Brown i Hrštić. Stalno mu stoje onako daleko u dropu, ali sada se podigao i zabio Brown. Malo je bilo njegovih poena, ali evo druga pogođena lopta u susretu, četvrti koš, 42-39. Žganec. Vjerujem da će Božić u nastavku biti sve kvalitetniji i bolji, on je baš na takav način i ušao. Osmi koš, prekršaj Hrštića i dodatno slobodno bacanje za najkorisnijega igrača prošle sezone. Zaista je briljantnu sezonu imao Luka Božić. Objektivno očekivali smo da će otići, ostao je, pokazao je vjernost Zadru i to je jedna od većih pobjeda Zadra za ovogodišnju sezonu. Deveti koš, približao se Drežnjaku koji ima 13 i to bi trebalo biti izjednačenje. 42-42, a sa krila je pokušao i još jedan puta će probati Luka Babić. Evo nove šanse da gosti dođu i do prednosti. Drežnjak. Ruka na ruci, to je bio Luka Skorić, tako da čim je Božić podigao ruku, bilo je uočljivo da je to prekršaj. Fino ide lopta. Lakić, zaista vrhunska sada zadarska akcija, vjerojatno baš onako sa treninga i uspio je zabiti Ramljak. 5 koševa za Ramljaka, evo sada smo i ispravili i piše kako jest, 44-42. Vodi opet Zadar i ide jedan prilično težak šut, ali zabio je, mislim, ponovno Hrštić. Nevjerojatna je njegova ruka danas, ovo je 20. koš i 5. trica. S druge strane sjajno je prodro i Drežnjak, ali na tom putu izbili su mu loptu iz ruku, pa će biti nastavak akcije za plave. Lakić. Mislim da Lakića koncepcijski puštaju na ovoj poziciji i Lakić je 2 puta promašio. Ova kontra za domaće momke preko Brauna. Još jedan potpuno otvoreni šut i lopta je unutra. Sada je ubacio i Luka Babić. Zadar ne igra dobro u obranu. Domaći momci opet u prednosti nakon 2 minute nastavka. 47-44. Lakić, Drežnjak. Evo i Drežnjaka. Danas je Drežnjak jako dobar. Ubacuje već 3. tricu. 47-47. Brown. Ovo je naprosto fascinantno kako pogađa Hrštić. Ja moram priznati, poštovani gledatelji, da ovoga momka do sada nisam gledao. Možda niste niti vi, ali ovo kako igra danas, to je senzacionalno. Međutim, problem za Šibenku je da vrlo brzo poništavaju te njegove uspješne poene, pa je sada prodro i Ramljak. 50-49, sada je probao Brown na valu ludila iz Hrštićevih ruku, ali Brown to nema u svojim rukama. 6 trica Armina Hrštića iz 7 pokušaja i Šibenka vodi sada već u 23. i 4. minuti. 50-49, Drežnjak. Skočila je klupa, svi vole kada se igrači ovako srčano ponašaju, pa su tako i protumačili ovo bacanje Luke Babića za loptom. ...23 koša za sada Armina Hrštića, uz to čovjek ima i 5 skokova i 3 asistencije, tako da je skupio već skoro 30 bodova u valorizaciji uspješnosti.
Sigurno ide pitanje kod svih vas koliko on sada još može trajati. Ponavljam, riječ o mladom igraču koji ima samo 23 godine i igrao je prošle godine u Sloveniji za Senčur. Loptu će vratiti Ramljak, Žganec. U kutu je Božić i mi smo imali dobar kut iz kojega smo vidjeli kako ova lopta ide, a u kontri zaletio se pa stao Babić. Kakvo ubrzanje ima Ramljak, ja znam da ponekad ostanem iznenađen i dan danas. Ima 30 godina, igrao je u mnogim klubovima širom zemlje, međutim kada ubrza to je nešto spektakularno. 51-50 za Zadar, sjajni Ramljak. A ovdje kroz noge lopta Drežnjaku, kakav je ovo bio put lopte i promašit će Howard. Lopta opet u rukama Drežnjaka i suci su dosudili prekršaj za Babića. Još jednom smo imali prilike vidjeti ovu situaciju. Koliko vidimo ovdje u studiju, iako to je statistika koja ne može biti 100%, to je 4. prekršaj za Babića, tako da je to veliko opterećenje za igrača koji je bio jako vrijedan. Pazite ovaj podatak, 8 skokova i 3 asistencije ima Babić uz 6 poena. Dvometraš koji radi u različitim pravcima, ispadne li, bit će to svakako novi hendikep. Promašio je pod košem Božić i svirano je, barem prema ovoj Božićovoj reakciji, upravo njemu. Zadar vodi 51-50. Čini mi se da je lopta od koljena šibenskog igrača otišla u aut. Naravno ne znam kako se vama to čini, tako da uvijek uzmite sve uvjetno, ali reći ću što vidim. U svakom slučaju lopta je sada sa strane za narančaste. Pritisak na Klarinu i sada je lopta za Zadar. Ovo je zaista bio ozbiljan pritisak, dva iskusna igrača, Ramljaka i Božića. Zadar mora malo podići razinu agresivnosti. U tom segmentu njihovi su prostori za kvalitetu i napredak u ovoj utakmici veliki. Mekić, Ramljak. Preuzimanje na Ramljaku, ali jako dobro čitanje, mislim, Mandalinića i već ide kontra. Strašno kvalitetan je ovaj Babić. Ima u sebi neku all-around crtu koja je jako vrijedna za svaki klub. Snažan pritisak za taj napad Zadra i proteklo je već 10-ak sekundi. Inzistira Mekić i to je prekršaj. Dobru utakmicu gledamo sada, već možemo reći večeras. Kompetitivni momci s jedne i s druge strane, prava borba, dobra atmosfera. Biće minuta odmora, možda čak i za Zadar. Još uvijek Zadar nije pokazao onu razinu svoje kvalitete koja bi trebala biti važna i značajna za odvajanje protiv Šibenke, ali ipak se igra u Šibeniku i na ovom parketu nije nikome lako. Čini mi se da je Šibenku itekako mobilizirao i homogenizirao taj Armin Hrštić, ta njegova silna količina pogođenog vanjskog šuta. I sada kada su se nakrcali samopouzdanjem, onda je to sasvim neka druga priča. Što se statistike tiče ovoga trenutka, domaćin inferioran u skoku, prilično velika razlika, 8 skokova više. Što se asistencija tiče, 11-11. U tricama su gotovo jednaki, 8-7, ali od tih 7 trica 6 je Hrštićevih, dakle to je zapravo šibenska trica u večerašnjem susretu. Svakako jako lijepa utakmica našega prvenstva, a ponovit ću i to kako ćete ovoga vikenda moći pogledati i ostale utakmice u krajnjoj liniji na platformi
HKS TV-a, iako je preporučljivo otići u dvorani, zaista će biti odličnih utakmica. Kratko, Bosko Dubrovnik, Alkar Cibona, Zabok Dinamo, Depolin Škrljeva Dubrava i Split Cedevita Junior. Drežnjak na trici, Drežnjak blizu je bilo, ali lopta ga sada neće poslušati. Klarin, Antonio Klarin je danas kapetan svoga sastava. Dobra blokada, Žganec je izvanredno zaključao prostor, Drežnjak u kontri i evo Drežnjaka. Danas je Drežnjak najvažnija zadarska figura, dosegao je već 18 koševa. 18 koševa, 7 skokova za Drežnjaka i najveći broj bodova koji je netko u Zadru prikupio. Vode opet gosti, koraci su ovo i lopta za Zadar, 53-52. Nadam se da se Žganec tamo nije ozlijedio, ali vjerujem da će nam uskoro režiser to pokazati. Biće u redu, Žganec je čvrst momak. Da, udarac u nezgodno mjesto. Već ide akcija plavih na poziciji pleja, probao je Vujačića, sada igra s Mekićem. Još jedna izgubljena lopta. Problemi u organizaciji igre za Zadar. Šibenka želi nametnuti tempo, ali opet koraci. Već drugi puta u kratkom vremenskom razdoblju. Koraci, pogreške kao produkt silne želje da se igra što brže. Luka Babić potrošio je puno snage u nekim dijelovima, ga hvalim jer zaista je all round, igra čovjek sve, ali ponekad i griješi. Vratio se Mazalin, moram reći, a primjećujete i vi, poštovani gledatelji, da je njegova minutaža danas nešto skromnija. 7 minuta je za sada odigrao od 26. Ali Jusup mora razmišljati o regionalnom natjecanju, tako da vjerojatno želi imati svježinu i za vikend, a ovdje u međuvremenu slobodna bacanja zbog prekršaja Luke Skorića, mladića iz Zagreba. Dakle, 2 slobodna bacanja za košarkaše Zadra. Pogledajte kako Ramljak ide prema poziciji, koliko je zaista vrijedna njegova igra. On je danas sa 30 godina i najstariji u Zadru i s razlogom kapetan. 9 koševa Ramljaka večeras. Jedna mikro uloga od 2 minute i 50 sekundi Krševa Klarice u kojoj je zabio 8 poena. Tako da bih volio da ga vidimo nešto kasnije, barem malo. A ovdje je jedna banalna ili bizarna pogreška. Amerikanac je pogriješio, Andrew Michael Brown. Osjeća bilo svoje ekipe i tekako trener Darmin Milačić, pa će sada on pozvati svoje igrače. Sve i dalje na jednu loptu. Gosti iz Zadra vode 54-52, u njihovoj ekipi najefikasniji za sada Dario Drežnjak s 18 koševa, Ramljak 10, Božić 9, Krševan Klarica 8. Ponavljam, Klarica u 2 minute i 50 sekundi, kada je u tom kratkom razdoblju bombardirao, palio 5 lopti, od toga zabio 3. U Šibenki vrhunska partija Armina Hrštića koji je ubacio 23 koša i 6 trica. Lijepe prezentacije, ja bih svakako pohvalio Luku Babića i Lovru Mandalinića. Hrvatsko košarkaško prvenstvo, Favbet Premier Liga, prema dogovoru klubova, ove sezone opet trokružna. Dakle, igrat će se trokružno i potom doigravanje. Bilo bi divno zadržati onakvu razinu doigravanja kakva je u zadnje vrijeme. Još uvijek naravno pod dojmom spektakularnog finala i 9000 ljudi na Višnjiku, ali i na Gripama je stalno bilo puno. A i godinu ranije sjećate se finalnih okršaja Cibone i Zadra. Kada dođe lipanj, košarka je zaista jako gledana. Bilo bi lijepo da tako bude stalno, cijelim tijekom sezone. Vodi Zadar sa 2 koša razlike i ide njihova nova akcija. Promašena trica, bio je to
Mekić, a kontra silno brza. Lovro Mandalinić je na 9, imaju 2 devetke, 9 pojena Babić, 9 Mandalinić. Opet griješe gosti u komunikaciji, nisu baš pravi. 54-54. Ajmo baš vidjeti kako je sa izgubljenim loptama. Zadar 12, a domaćin 9. Dakle, Zadar je tu slabiji, iako neznatno. 12-9 izgubljene lopte za sada. (54-54). U nastavku se nitko nije odvojio na razliku veću od 4. Probat će, Brown ide u jednu jako sumnjivu poziciju, ali suci smatraju kako je ovo prekršaj. Pretpostavljam Mekića, tako da ćemo vidjeti nova slobodna bacanja. Prilično velika potrošnja glavnih igrača Zadra, dakle nisu se stigli odmoriti. Božić već 20 minuta na parketu, Žganec 19, Ramljak 17 i Drežnjak 18. Dakle, uspjeli su Šibenčani u naumu natjerati protivnike na kompletan trud. Veliki problem je sa slobodnim bacanjima, već 3 za redom je promašio Brown, ali evo stiže i njegov pogodak za šibensko vodstvo. 55-54. Ramljak, evo zone sada Šibenčana. Vjerojatno žele sačuvati neke od igrača i vidjet ćemo koliko je to dobra odluka. Barem prema prvom šutu dobra. Promašio je Ramljak. Kontra, zaista brzo igra Milačićeva ekipa. Još jedan šut i na kraju svega Žganec u skoku. Opet ubrzavaju, sada to prihvaćaju Zadrani. Silna brzina iz druge strane, dobra košarka i s jedne i s druge. Ramljak. Ramljak je 12. Možda se i sada moglo ići do kraja, ali kažem, ta brzina utječe na kvalitetu šuta. Ramljak. Božić. Korak unazad i neka vrsta tog američkog step backa. Još jedan Božićev promašaj. Ne stignem jednostavno pogledati statistiku koliko je brza košarka. Ovdje lopta dira u vrh ploče i bit će ponovno zadarska. Želim vidjeti zapravo Božića večeras. Nije najprecizniji, 30% šuta, 3 od 10, ali posebno je slaba trica, 1-8. Pa opet Božić uvijek ima materijala za pohvaliti. U radnom dijelu 6 skokova i 4 asistencije. Sada Božić na poziciji pleja i dalje zona Šibenke. Žganec. Vratio se Klarica, očekivano jer imao sjajne minute. Danas Klarica želi gađati, svakako je to dobro, ali selekcija je strahovito važna i kod mladih i kod starijih igrača. Ovo nije bio dovoljno dobar šut, jednostavno je bila ruka na lopti. 50% šuta za Klaricu, 3 od 6. Brown, 2:20 do konca trećega dijela, treće četvrtine. I dalje Brown, Žganec ga pušta, u dropu je cijelo vrijeme, ali ove poludistance možda su i najjače oružje za Andrewa Michaela Browna. 57-56, Ramljak. Vidjet ćemo koliko će ova zona trajati. Ona umara u nekom drugom smislu definitivno. Jesu li koraci? Da. Slaba partija Lakića, danas se nije adaptirao, zna biti jako vrijedna figura u ekipi Zadra, ali dođu i utakmice ovakvoga tipa. Opet dobra obrana Browna. Lopta je za Šibenku. Što se Lakića tiče, on je već igrao u Osijeku, danas 14 minuta na parketu bez koša. 57-56 minuta i 50 do kraja četvrtine broj 3. Opet Brown. Puno trke da se dođe do pozicije. Klarin. I evo šuta Mateja Perkovića. 2:07 visoki Perković koji očito može otvoriti reket. I ovo je najveća prednost domaćega sastava u nastavku. 60-56, inače Šibenčani su vodili sa 6 koševa u prvom dijelu. Žganec na trici, prejak.
Klarica, sada je možda mogao i bolje gađati, ide tehnička, pa da, priznat će to Milačić s razlogom jer je jednostavno smetao igraču i sad je sam ljut na sebe, strahovito pošteni Damir Milačić, odmah je priznao grešku, nije radio cirkus, ali je zaista zasmetao Klarici, sve je jasno. Ali to dokazuje koliko je želja, naravno, Milačića i ne samo protiv Zadra, on je ovakav uvijek. To vrijedi respektirati u današnjem svijetu kada takva energija nekako fali. Gađa Božić. 10. koš za Luku Božića. I lopta sa strane 60-57. Mazalin. Provocirao je Drežnjak svog protivnika na maksimalni angažman i uspio je. Zaista je vrijedna košarkaška priča Dario Drežnjak. Na kraju je gađao zapravo iz nemoguće pozicije, ali je osjetio ruku na svojoj i vrlo inteligentan igrač. Slobodno bacanje Drežnjak. Pohvala za Milačića i zbog toga što stavlja Škugora koji ima 19. Igrao mu je i mladi Bobek koji ima 19, Klarin ima 20 i sada Drežnjak koji će opet stati na liniju bacanjem jedno po jedno, stižu lagano Zadrani onih 60-56, usput i promašili jedno slobodno bacanje. Sada će imati nova 2 za izjednačenje. U slobodnim bacanjima Zadrani sada stigli Šibenčane koji su imali više u prvome poluvremenu. Drežnjak točan, najefikasniji, već smo masu puta rekli, sada već 20 koševa za Darija Drežnjaka. 60-60 i dalje odlična utakmica na baldakinu. Drugo kolo Favbet Premier lige. Mandalinić malo u lijevo, Mandalinić je izvanredna ruka, pokazao je to i sada, rekao, sada su se potpuno napunili samopouzdanjem, a Mandalinić zna otići preko 20, vidjeli smo to masu puta u ranijim klubovima, od Samobora do Dubrave. Tražili su korake Šibenčani, Drežnjak i dalje u napadu, opet teška situacija i lopta za Šibenku. Igranje nogom, lopta je za domaći sastav. Dakle, velika je stvar što Milačić naravno i uslijed okolnosti ima danas petoricu igrača od 20 i manje godina koji se pojavljuju na parketu i koji participiraju. Imaju i uloge, imaju i poene u rukama. Da vidimo sada Brauna. Kakav sada pas Brauna. Međutim i veliki promašaj. Nakon dobroga dodavanja nije uspio zabiti mladi Škugor. 10 sekundi još ostaje do kraja. Zadar možda može i izjednačiti. Klarica. Ušao je sada u 2 zamke nakon što smo ga dosta hvalili, ali Zadar mislim ima još 7 desetinki, barem koliko vidim na gore na semaforu, a to nije bezazleno razdoblje, može se iz njega i poentirati, ali pričekajmo svakako vidjeti može li to napraviti Zadar. Definitivno Šibenka za razliku od Splita gdje su uspjeli trajati 1/4, danas traju već 3 protiv velikoga favorita, protiv aktualnog prvaka i nekako prognoze kažu i najbolje naše ekipe. Biće dugo prvenstvo, sigurno će biti i povremenih padova, ali nekako Zadar vidimo u samoj završnici. Suci u ovom trenutku znaju, mi ne vidimo, piše sekunda, ali to može biti 7 desetinki, ali igrači znaju pa da vidimo što se može napraviti iz ove situacije. Klarica će loptu ubaciti. Očito još ima vremena, nakon što je Mandalinić loptu dotaknuo posljednji.
I to je to što se 30 minuta igre tiče. Dakle, 63-60 za Šibenku protiv Zadra. Utakmica koja malo liči na onu prošlogodišnju, iako ima dosta drugih igrača, drugih aktera. Ali prošle sezone je Šibenka uspjela pobijediti u onome prvome dijelu prvenstva sa 78-77. Kasnije kada su došle one najznačajnije utakmice, Zadar je bio neprikosnoven i lako pobjedio. Dakle, 23 poena i dalje Armina Hrštića, najefikasnijega igrača utakmice. On je taj kontingent poena zabio u samo 17 minuta. 36 od 8, 6 skokova. Dakle, najkvalitetnije ime, međutim ima dobru podršku od Babića, Mandalinića pa sada i Perkovića. U Zadru 20 koševa zabio Dario Drežnjak. Čeka se još kvalitetnija uloga Božića i Ramljaka koji imaju 10 i 12. Klarica četvrti strijelac sa 8 poena. Evo, zaista se veselimo posljednjoj četvrtini jer je utakmica dobra. Okršaj jedan u nizu Šibenke i Zadra u okviru Favbet Premier lige. Još jedan put ću vas pozvati sutra u dvorane, prije svega u dvorane, poštovani gledatelji Sportske televizije, naravno ako možete. A ako ne, na platformi HKS TV-a bit će sve utakmice već sutra u 4 sata Bosko Dubrovnik. Dubrovnik koji je u prvom kolu pobjedio doma Zabok. Alkar igra protiv Cibone, sutra Sinjani u 19 sati sigurno imaju praznik, možda i šansu jer Cibona je slabija uslijed svih nevolja. Zabok će igrati protiv Dinama dok gledate Plejadina koji zbog operacije kuka još uvijek ne može igrati sve do nove godine. A onda nedjelja Depo Link Škrljevo i Dubrava te Split i Cedevita Junior. Obje nedjeljne utakmice na programu su u 18 sati. Mi se vraćamo na parket vidjeti do kojeg trenutka ovo može nositi naljepnicu neizvjesnosti i može li Šibenka napraviti veliko iznenađenje. Lakić će vratiti loptu, 63-60 za domaći sastav. Vratili su se u čovjeka, dakle nema više zone, opet preuzimanja. Drežnjak, Ramljak, pa Božić, mogao bići šut, ipak leđno Božić, Ino je to pripremio i mrvica promašaja, ali vrijedni Žganec, još jedan promašaj, opet Žganec, kakva borba Žganeca. Jako mi zanima kakav će točno sastav Šibenke biti kada dođu tri ozbiljna igrača, Topolović, Pajić i Plejadin. Mogu li tada igrati u nekoj kasnoj fazi prvenstva ravnopravno s najboljima? To je za vidjeti. Treba vidjeti kako će ti momci izgledati nakon ozbiljnih ozljeda. Gađa Žganec. Točan je Žganec. Moram reći da danas Žganec nije zabio iz igre. To je rijetkost. 3 poena uz šut 0-3 u 23 minute. Ali 7 skokova Žganeca, on će uvijek dati nešto. Za sada točan samo s linije slobodnih bacanja. 63-62. Ponovno Brown. Ide Brown do kraja. Onako organizacijski čini se da ima kvalitetu, a onda promaši kada već napravi 90% posla. S druge strane Ramljak, opet može povesti Zadar. Drežnjak. Sitna tehnika Drežnjaka kao nekada Šarlije, rekao bih. Kada već govorimo o Zadru. Pa onda opet Božić. Mislim na Stipu Šarliju naravno, a ovdje će Ramljak ući u jako težak problem. Kako sada agresija Zadra, griješi Šibenka. Božić, Ramljak i još jedan skok. Totalna dominacija sada u skakačkom segmentu. I čini se da je koš priznat. Još jedan puta ćemo vidjeti ovu situaciju. Očigledno ne, 63-62. Ponavljam, poštovani gledatelji, radimo iz studija, tako da vam ne mogu baš svaku situaciju plastično predočiti. Ovdje gledamo opet individualnu tehniku i pokušaje Mandalinića. Ništa od poena, sada su stali jedni i drugi. Poena iz igre već jedno vrijeme nema. Žganec, Lakić. Problemi sada za Ramljaka, ali ipak je zadarska lopta. Moram pogledati skokove jer u tom smislu velika prednost na strani
gosta, da, 47 skokova. Naprosto mi taj podatak izgleda fascinantno, ali tako piše ovdje na službenoj statistici. 47 prema 32. 15 skokova više za goste. Da, još uvijek kao da Jusup inzistira na onim poenima koje sam i ja prepoznao kao poene, ali nisu upisani. Sada zaista moramo pričekati i vidjeti koja je odluka sudaca, jer semafor i dalje pokazuje ono što smo vidjeli i mi. Meni se i učinilo da je koš priznat, ali kako to grafika nije potvrdila, pričekat ćemo vidjeti kakva je konačna odluka. Još 11 sekundi ostalo do kraja ove akcije, ponovno se traži Žganec dolje, ali dobro brane Šibenčani i uspjeli su to i obraniti, lopta će biti za domaći sastav. Evo sada je konačno popravljeno, tako da Zadar može lakše ipak podnijeti ovu izgubljenu loptu jer su ipak u prednosti. 64-63 za Zadar, stoji nam ovo vrijeme, tako da ćemo imati određenih nevolja, grafički trenutačno nemamo pravo vrijeme, ali mislim da je oko 8 minuta do kraja. Dobar lijevi ulaz, proizveli su domaći momci. 65-64. Božić. Ramljak je ušao u prazan prostor, pa Drežnjak koji forsira, težak šut, ali Drežnjak odmah na skoku i biće, mislim, nova slobodna bacanja za Drežnjaka. Ako Zadar dobije, a neće mu biti lako, taj skok je definitivno ključna stvar. To je anticipacija čovjeka koji gađa i koji ide na skok kvalitetnije od u ovome trenutku nedovoljno pokretljive šibenske ekipe. Slobodna bacanja ponovno za Drežnjaka, a malo prije već 25. koš zabio Armin Hrštić. Momci iz Zadra, Tornado, masu puta već ste vidjeli Funcute, danas se čini mi se ovako iz Zagreba, barem koliko čujem sve pristojno, uz možda poneki uzvik, ali dobra atmosfera. Drežnjak je zabio, 21. koš. Drežnjaka, opet vodi Zadar. Stalne promjene u nastavku. Prvo polovrijeme bilo je polovrijeme velikih serija, a sada jedni druge stalno smjenjuju u vodstvu. 7 minuta do kraja. Ponovno Hrštić. Hoće li zabiti sedmu? Sedma trica. Kakva je ovo utakmica Hrštića? Ili moguće da čovjek gađa ovako? 28. koš. 7-9 je trica momka iz Bosne i Hercegovine koji ima samo 23 godine. Sada dobar pas na Drežnjaka koji uzima apsolutno sada sve u svoje ruke i najisplativija je, rekao bih, njegova sada uloga. Inzistiraju Zadrani na komunikaciji sa hrvatskim reprezentativcem. Prekršaj je napravio Lukas Korić. 68-66 u posljednjoj četvrtini. Božić, oko njega dva igrača. Velika potrošnja Zadra, puno minuta i lijepa reakcija Mekića. Njega vidjeli gotovo nismo, ali sada zabija četvrti koš koji je važan. Brown. Dva Amerikanca sada imaju Šibenčani koji nisu nositelji igre, Brown i Howard. Ovo je nositelj Hrštić, može li preko 30 danas? Lako je moguće, 7 sekundi, nema sada ideje. Klarin, 4 sekunde, Howard. Iz okreta Howard, krajnje neprecizno i već je u kontri Zadar. Božić između dva igrača. Jedna poklonjena Mekićeva lopta, tu je Howard, odnosno isprika nije Howard, već Brown odigrao dobro u defanzivi i 6 minuta prije kraja bit će lopta sa strane. Očito nas čeka uzbudljiva završnica dvije dalmatinske ekipe u velikom derbiju drugoga kola Favbet Premier lige.
U prvome u našem programu bila je sjajna utakmica između Dubrave i Alcara. Alcar je pred kraj okrenuo i zasluženo pobjedio, imaju dobre Amerikance, evo i u drugome kolu imamo jednu lijepu utakmicu o kojoj će se sigurno pričati, pogotovo u Zadru i Šibeniku. Dugi desni ulaz, ali samo je ovo bilo kao solucija. Pogreška sada najboljega Hrštića. Božić, kakva kontra, ali ispada lopta iz ruku, mislim Lakića. Opet Hrštić, ima li on snage za još jednu? Teško. Još uvijek ogromnih 70% je njegova trica, 7 od 10. Ko će povesti? Brzopleto, Žganec, spašavaju gosti. Luda utakmica i dalje. Božić. Prebrojavanje do dobre pozicije i trica sada Mekića. Mekić povukao Zadar. 5 poena od 7 je zabio u zadnjih nekoliko trenutaka i gosti su poveli sa 3 koša razlike. Još uvijek nema minuta odmora. Može li Šibenka ovo fizički izdržati protiv tako impresivne ekipe u fizičkim kapacitetima kakva jest Zadar? Svaka čast Šibenki na otporu. Brown. Lakićev faul. Biće lopta sa strane. Prije podizanja Brauna suci su primijetili prekršaj srpskog igrača i lopta ispod koša za Brauna. Skroz iz kuta, nepreciznost, ali uspio je loptu odbojkaški vratiti Howard. Klarin. Mekić je sada izolirao Babića. Pazite da je još ovo ušlo, to bi već bilo nevjerojatno, ali pretpostavljam da Hrštić gubi snagu. Osjeti se to u ovome trenutku jer ovo nije bilo dobro odigrano. Drežnjak. Zadar igra precizno do najbolje pozicije. Trica iskusnoga Žganeca, 7. njegov koš i prvi Žganecov koš iz igre. Sada je Zadar pokazao kvalitetu i snagu. Šibenka je sigurno već maksimalno potrošena i bit će interesantno vidjeti hoće li ih podići na klupi trener Milačić, jer odigrati 35 minuta u ritmu protiv prvaka u ovakvom ritmu nije mala stvar. Dakle, time out za Milačića, 2 tricama i to igrača koji nisu one najveće uzdanice, a to su Žganec i Mekić. Uspjeli su gosti doći do ovih 6 koševa razlike. Semafor kaže 68-74. Naravno, moram pogledati skok jer mi se čini da bi taj segment možda na kraju mogao i odlučiti. 53 skoka, ne sjećam se ovakvoga podatka, ali ovo je službena statistika, tako da vjerujemo. 53 skoka imaju gosti, a 33 domaćin, 20 skokova više. Sam Drežnjak 13 skokova i 23 poena. Drežnjak je igrač utakmice za sada. Iako je konkurencija s druge strane izvrsni Hrštić, pogotovo ako nekim slučajem Šibenka uspije okrenuti jer je čovjek zabio 7 trica. Dvojac koji se itekako nadmeće i u valorizaciji učinka i tu je čak Hrštić trenutačno nešto bolji jer ima 6 skokova i 7 pogođenih trica. Gosti imaju prednost, zadnji puta su 6 koševa razlike imali na samome startu. A zadnji puta su 5 razlike imali kod vodstva 39-34. Dakle, ozbiljna prednost u ozbiljnom trenutku s obzirom na utakmicu kako gledamo. Ali nije kraj, probat će Šibenka, 4,5 minuta do kraja. U bloku je valjda Howard odnio igrača, ali zaista nisam vidio, gledao sam prema lopti. Sada ćemo biti pametniji. Mekić koji je išao u Howarda, sudar je sigurno jak, ali očito se prema sucima Howard nije micao u tome bloku i to je zapravo prekršaj Mekića. Sam se ranio Mekić. Važna figura u ovim završnim trenucima, povratnik u ekipu, imao problema s ozljedom i nije ga bilo u Zagrebu, odnosno bio je na klupi, ali nije igrao protiv Cibone na otvaranju sezone.
Do svršetka 4 minute i 20 sekundi. Ovo je utakmica drugog kola Favbet Premier lige. Prva utakmica u kolu koje će se produžiti za vikend. Prekršaj Drežnjaka na Howardu. Treba primijetiti da je Howard nužno rješenje u napadu i da ga Šibenčani aktiviraju samo ako se mora. U 23 minute na parketu uspio uzeti lopte u skoku 4 puta, ali mu je šut 1-4. Slobodna bacanja 0-1. I onda kako očekivati iz perspektive prijatelja Šibenika, odnosno Šibenke, nešto bolje. Još jedno slobodno bacanje. Još jednom Howard. Druga je bolja. 3 koša Howarda, 4 skoka. Smanjili domaći momci na 5 razlike. Utakmica je svakako još otvorena. Božić, Žganec, Lakić. Najveća šibenska pobjeda je to što su natjerali danas Zadar na puni angažman. Još jedna oteta lopta i prekršaj Drežnjak. Ako je u nečemu dobar ovaj maleni Andrew Brown, to je ukradene lopte. Ovo je peta. Ima nešto u njegovoj igri što bi Milačić mogao dotirati do još više razine, a pogotovo je dobar kradljivac. Ovaj prekršaj Drežnjaka je izvan kontrole jer je u bonusu, tako da je to dar, ali s druge strane Brown je promašio 3 od 4 slobodna bacanja. Sada je točan, 8. koš. 8 koševa, 5 ukradenih lopti, to bih izdvojio u njegovoj igri. Ima Brown i 5 asistencija. Sedamdeset 4-71 za Zadar, 4 minute do kraja uzbudljivog susreta na Baldekinu. Biće sada puno slobodnih bacanja. Istina, Šibenka još nije u bonusu, pa je lopta ispod koša. Zadar je u bonusu. Zadar ostaje vjeran ovoj atipičnoj igri iz prošle sezone koja je bila toliko zapravo spektakularna i uspješna, koju je inaugurirao Daniel Jusup i sada igraju sa 5 dvometraša. Šibenka je već igrala i ponešto zone. Da vidimo sada Lakića koji je bez poena večeras. Lakić, preuzeo ga je Howard koji je obrambeno dosta dobar. Božić preko ruke, trica Božić. Kada treba, Božić je tu. Nije danas toliko precizan, ali zabio je važnu loptu, njegov 13. koš. 13 koševa za Luku Božića. Uz to ima i 6 skokova i 6 asistencija. Hoće li uzvratiti tricom domaći sastav? Luka Babić. Nije pomogla ni ogromna borbenost. Valjda se nije sada ozlijedio. Ovo bi zaista bilo tužno. Hrabro se zaletio, ali nadam se da su rane samo površinske i da neće biti zapravo ništa strašno sa Božićem. Pogledajte još jedan puta. U punome zaletu. Vjerujem da je Božić specijalac i da mu neće biti ništa strašno. Njemu zaista želimo punu sreću. Sve ok sa momkom iz Bjelovara, koji će ipak uzeti mali predah. Biće u redu. Vraća se Mekić. 77-71, 3 minute i 16 sekundi do kraja. Šibenka bi trebala zabiti kako bi bila još u igri, a zabili su samo 8 poena u 7 minuta. Posljednje četvrtine. Brown. Mandalinić, on da tako izbaciti igrača iz ležišta, ali sada nije uspio. Drežnjak. Mekić. Ide Mekić, pa daje dobar pas za Drežnjaka. Opet Drežnjak sjajno prepoznao situaciju, ali Ramljak nije toliko precizan u nastavku. Još jedno dodavanje koje nije baš jednostavno. I na kraju Mandalinić traži silaznu putanju. Čini se da to suci i usvajaju. Nije bio jednostavan kadar, ali očito je Kostić priznat. Dakle, Mandaliniću ćemo upisati 14. poen.
Vjerojatno je Ramljak loptu dodirnuo nakon što je dodirnula ploču. I dalje uzbudljivo na baldakinu. 77-73, utakmica u kojoj niti jedna ekipa večeras nije vodila većom razlikom od 6. To je ljepota večerašnjega susreta. Božić. Božić se vrlo brzo vratio, skakački nešto ponekad uzme i Howard. 5. skok i ovo je važna uhvaćena lopta. Hrštić. Vrlo teška situacija za Mandalinića, možda je malo požurio, odigrao inače generalno dobru partiju. Ostaje 77-73. Gura Zadar ovo nekako prema kraju, iako nije na najviše mogućoj razini. Božić. Ramljak opet na šutu, ali danas nema sigurnosti u njegovoj igri. Puno je promašio Ramljak, koliko god ga inače hvalim, danas dosta promašaja, 3-1-6. Ali promašuju i Šibenčani, opet uhvaćena lopta. Revolveraški se sada igra na samom svršetku, pa Babić napada 1-5. 3 sekunde, Brown dobro prepoznao situaciju, zabio. 11 koševa Browna, samo 2 poena, odlična utakmica i dalje, Šibenka se ne da. A minutu odmora poziva Daniel Jusup. Šteta je što sada ne možemo čuti atmosferu koja je sigurno nabijena emocijama i na jednoj i na drugoj klupi, ali zbilja prava poslastica ovoga kasnoga petka. Sigurno ćemo nakon ove utakmice zagrebati u statistiku i vidjeti kada neka ekipa ima gotovo 60 skokova kao danas Zadar. 55 uhvaćenih lopti, sada se malo popravila i domaća ekipa, oni imaju 38. Dakle, brdo skokova, što kaže da šut povremeno i nije idealan. Imamo 21 tricu u susretu i barem toliko promašenih, naravno, ako ne i više. 11 trica Zadra, ali zaista previše pokušaja, 41 koliko vidim. Božićeva trica 2-10 i Drežnjakova 3-10, dakle taj dvojac reprezentativaca ili momaka koji su blizu reprezentaciji ispucao 20 trica, plus još Ramljakovih izbačenih 6, 26 trica, 3 igrača. Pa da vidimo kako će to biti u samoj završnici. Šibenčani smanjili na samo 2 koša razlike, podsjećam 77-75. Nadmetanje u decibelima, Funcuta i Tornada i dalje. I krenut će Zadar. 89 sekundi do kraja. Srezao je Jusup rotaciju u nastavku, uglavnom igra sa 6 igrača. A opet su u zoni Šibenčani. U par navrata to im je donijelo rezultate, ali ajmo vidjeti hoće li sada. Božić. Žganec bi trebao pa kreirati sa ove pozicije na koje je sada, sa pozicije 5. Nije kreirao, već je promašio. Evo minutu prije kraja Šibenka može čak i povesti ako padne trica. Brown ili izjednačiti. Brown ide na sve ili ništa i ne dobija ovoga trenutka ništa. Promašio je važnu tricu za vodstvo. 50 sekundi do kraja. Božić. Interesantno uzeo je tricu Brown koji to danas nije radio. Žganec. 5 sekundi do kraja ove akcije, morat će Božić sam iz teške situacije. Božić na trici i lopta opet Zadru. 56. skok, 26 do kraja. Ako zabiju, bit će jako blizu pobjedi, međutim ako ne, odlučivat će Šibenčani koji kradu loptu. Ovdje niti produžetak nije nemoguć. 3-1, pas i kakva greška sada Šibenke i lopta je zadarska. Kakva luda utakmica, ogromne šanse propuštaju Šibenčani. Najprije trica, a sada i ova kontra. Silna borbenost, dali su ljudi sve od sebe. Čak je i rezultat vrlo sličan onoj pobjedi Šibenke 78-77 prošle sezone. Ali Zadar sada ima ipak utakmicu u šaci.
Kada se momci vrate sa jedne i sa druge strane, očekujemo brzi prekršaj. Da vidimo je li ovo bila toliko teška lopta. Ispala je Babiću iz ruke. Babić koji je danas na 6 poena i 11 skokova. Iz drugoga plana, kao dvometraš, uzeo 11 važnih lopti i malo smanjio taj veliki nesrazmer u skakačkoj dionici gdje su Zadrani danas ulovili 80, odnosno 56, bilo bi previše, 56 lopti, dakle 56 skokova. Biće sigurno interesantno čuti i trenere poslije utakmice, i Milačića i Jusupa. Ovdje i Bašić kraj Milačića, donedavno kapetan. Fina, dobra ruka, eto već sada je u tom stručnom stožeru, vjerojatno i budući trener. Uz Milačića se razvija, tako da Milačić ima i mentorsku ulogu. A Zadar će krenuti u novu akciju, pretpostavljamo vjerojatno zajednički, kako će pokušati oduzeti loptu, ako ne odmah ići na faul Šibenčani. Koga su odabrali kao žrtvu pod navodnim znacima? Mandalinić će se ispričati Ramljaku, dakle slobodna bacanja za Ramljaka. Ako je bonus, tako da vam ovako iz studija ne mogu ovog trenutka reći. Ramljak ide lagano prema liniji slobodnih bacanja, da bonus je ipak sada iscrtan i šansa je da Zadar slobodnim bacanjima praktički dođe na domak pobjedi. Pogledat ćemo je li Ramljak tu stajao večeras. Je, imao je 2 lopte, a pogodio 1. Kapetan 14 koševa i 4 skoka. Rodom iz Posušja, 13 poena za Marka Ramljaka. I kada nije najkvalitetniji kao večeras, on ima svoju izrazito značajnu dimenziju. Ok, vanjski šut nije bio nekakav poseban, međutim sve ostale rubrike tradicionalno dobre. Šansa za Ramljaka i neće ući, ali opet skok i pobjeda je to Zadra najvjerojatnije. Žganec, najvažniji skok, 57. u utakmici, žurba prema naprijed, promašena ova polaganja i bodovi odlaze u Zadar. 80-75, odlična utakmica na Baldekinu. Šibenik je baš natjerao Zadar na krajnju potrošnju i treba čestitati jednima i drugima. I Milačiću i Jusupu, a vidjet ćemo koliko će naravno Jusup biti zadovoljan, jer Zadar može daleko bolje, to je tako jasno. U redovima pobjednika Dario Drežnjak 22 koša, Ramljak je zabio 13, Luka Božić 13 i Žganec 9. Žganec ulovio odnosno ovu loptu koja je lopta pobjede i to je bio 57. skok. Dakle, Žganec danas 10 skokova, a Dario Drežnjak 14. Dvojac koji zajedno ima 24 skoka. Svakako Šibenčani zaslužuju nekoliko rečenica. Veliku partiju dok je bilo snage igrao je Armin Hrštić, 28 poena, trica se spustila na 7, 12 u jednom času bila je 7 od 8. Dakle, posljednje 4 ipak je promašio uz 6 skokova. Moram reći da su vrlo lijepu ulogu igrali momci koji su bili neophodni kako bi Šibenka trajala. Babić 9 koševa, puno skokova, Mandalinić 14, Perković fina minutaža mladoga igrača. Što se Brauna tiče, imao je 11 poena i 5 ukradenih lopti, sve u svemu i bez dosta ozlijeđenih igrača, bez Pajića, Topolovića i Pleadina. Trajali su Šibenčani do samoga kraja, ali doslovce do zadnje minute. Eto, poštovani gledatelji Sportske televizije, to je sve za večeras. Jako dobra najava za praćenje našega prvenstva, to je baza za sve. U susretu drugoga kola Favbet Premier lige Zadrani bolji od Šibenke na gostovanju 80-75. Sutra i preksutra pođite u dvorane, ako ne možete promatrajte ostale utakmice na platformi HKS TV-a. Što se mene tiče, lijepi pozdrav, svakako ostanite i dalje uz naš program. Laku noć.